Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh wo aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo hambai ya phaiphi ou. Tini yo tini sal 4 February bo 2024 kaphai ye thanng ha. Tini yo le tre kautma gboing le ong ya. Tini yo sai nalai ma khe, chini Bru Assam, Tripura, Mizoram, India ni bsing yo bo Assam, Tripura, Mizoram bo ketham wo khe Bru rao betha khe bangmo zaga no hingphi sna bo khongtham wo. Tre wo pho no sasu samha sasu le tong ou, are pho tini yo chung nailai naima, salai ye khna naima khe Mizoram, Tripura, Assam wo chini Bru tongnai rao ni kautma bre bre khe tongpai chápai abo joto no nrao no sa ye khnari nai, nrao sipaimo pho no ongmai ou, are pho joto sisrao le nai, hnasrao le nai, brekhe tongpai chápai abo joto suh no sa khnari hing ye phai mi sei. Skang thaoh wo, Mizoram ching ye raisa na. Mizoram wo chini Bru tongmo bsa ha bo sinching yo Mizoram wo tong ha si ya, betha khe baluh ha, abo dei khe ye, taoh wo Mizoram wo chini Bru tongmo population joma wo brouh bangmo khe taoh wo khe 93,000 hing ye brao sorkari yo report ri ou, akhe abo dei khe record khe tong ou. Skang wo Mizoram wo nching ye, Mizoram wo ni Bru rao Tripura wo khaih ya khong phuh le 94,000 thaoh ya, abo dei khe ong ye tong ou. Khe taoh wo khe 93,000 hing ye brao report joto no siri ou. Hing khe 93,000, 60,000 mo thaoh ya pho no ong ou taoh wo brao bangmo. Abo dei khe ye brao tongmo district khe ba le Aizawl district, Mamit district, Kolasib district, hing khe Lunglei district, Lawngtlai district, bo district wo tongpai ou. Hing khe, politics khaoh bai khe Mizoram wo khe chini Bru rao khe MLA rao bahcha mai ya no hingphi sna, bah le bahcha mai ou, are pho brouh choungmo dei khe ye krungha wo, constituency krungha wo gbang teh khe ong ya ba ye kari ye lalai mai ya, hing khe ka mai ya. Political tongmung khe bodei khe ong tong ou Mizoram wo khe, party boi yo no chini Bru rao pho hah ye tangsingpai ye tong ou. Hing khe daito ktor kchu maimo khe ba le Lawngtlai district, bsing yo Lai district hingmo, Lai Autonomous District Council bsing yo ADC, Lai rao ni ADC bsing yo chini Bru pho EM keha le tongphi ou, bini mung khe Lalomsanga Apeto, bung khe Lai Autonomous District Council bsing yo EM khe ye, term kenoi ketham kebroi gbangma bung taoh wo bung ka ye tang ye abo khe tong ou. Mizoram bsing yo political wo daito ktor maimo le bo EM Lai district wo maimo no ha, abo dei khe jang Aizawl district, Mamit district tre tre wo le, choungmo dei khe ye, phaing pailalai mi ya ni, kaham khe ye tanglai mi ya khe ong ye tong ou. Hing khe taoh khe dormo khaoh bai yo naiphi nai ra na, Mizoram wo tongnai chini Bru bangmo sing khe, baoh rzaha wo baoh 40 rao le Christian hingmai ou, abo dei khe Christian dormo bangmo sing khe Bru Baptist Church hing ye, BBC hing ye Christian onglaipai ye tong ou. Bo bai no tini jang, political dei bai ha ni dei yo khe ye chini Kaubru, Bru ni soimung khamung rchahmung no gbang churi ye tuisa phi mai ya pho, bo Christian ni dormo, Christian dormo ni dei khe ye, chini Bru ni tini literature wo soimung khamung rchahmung wo pho, bo Christian ni lama dei yo khe ye taoh wo Mizoram wo betha khe ye Bru haba ka ye tong ou. Abo dei khe ye, Kaubru bai boi pore nai pho gbangma Christian ni dei khe ye boi kaham kaham soikhouh ye pore naima rao pho no, Mizoram wo tong ha. Abo dei khe Christian haba lamo bai no tongmung kaham khe ye, tongpai ye tong ou. Hing khe abo dei no, tini bo Christian ni tuithemung bai kheno, district boi district boi tongnai rao pho mondoli dei yo khe ye samsing sa khupor mailai ye krunglai ye tong ou. Abo dei khe taoh khe tang tui chámo lama khaoh bai thanng sing khe, Mizoram wo chini Bru bangmo sing khe huh khe chánaima, bagan khe chánaima, being thing yakgu yakthai ong ye chánaima sei. Abo dei khe ye officer ktokto asuh so kroi Mizoram wo khe. Tma ong mi sing khe, jati pho no betha khe sailaimo ong baoh ye, aboro wo being ni bsa se pah ha kchu khreing ong tong baoh ye, chini jesuh rungmo simo tong pho chung jobori khe chini thing ye chung zaga chaoh sing ya. Abo dei khe kchuthaoh khe, assistant director hingmo ong nai, legal and metrological hingmo ma department wo tang ye tongnai rao chini Bru tong ou. Abo dei khe tre master rao, police, hing khe state mate dei no ha jang tola wo le, kbangma no chini Bru rao tangpai ye, chápai ye tong ou. Hing khe para pho no ktorthaoh khe ba le Dangpareingpui hingmai nai, aro wo nouhthai 700 sathaoh ya tong ou. Abo dei khe kenoima khe Tuipuibari hingmo, boro bo para khongnoi no Mizoram Bru para wo le para ktor ong ha, boro khe nouhthai 500 ni sahka khe ye, Bru rao mang khe ye no hingphi sna, tre being jati skam nouh ha noi tong ou, abo dei khe bangma sing le Bru khe ye, nouh huh pho purbe ni naithaoma khe no tang tuipai ye, chápai ye tong ou. Ong khe brao Mizoram wo tongnai rao ni khokchimo le bo se, being ni jati ni tola ong baoh ye, uang khe jati ni dei khe ye tuisa lama haba betha khe rao ou. Ong khe Mizoram wo taoh wo NGO tongmo rao khe ba le, Bru Student Association tong ou, Bru Welfare Organization no ha, bodei khe ye tre tong ou, abo dei khe NGO state mate bai. Hing khe chini Bru ni bsamung msuh mungkhaoh bai yo daito la ye tuithei ye kaham khe ye tang tongnai rao khe ba le, Mizoram Bru Art and Culture Organization hingmo rao, brao MBACO hingmo rao tuitheimo bai khe ye bosi brom Mizoram ni state level hodaigri rao pho no khe ye, aro wo chini Bru ni bsamung rchamung joto suh rao kaham kaham khe ye, brao phnuhlai ye tong ou hing ye Mizoram ni bara khe sa ye khna msong ha. Taoh khe Assam wo baih Assam khe chini Bru tongmo saiksing Hailakandi district, hing khe Karimganj district bai tre tre district keni ketham arpho, bangmo khe bo Hailakandi district bai Karimganj district jila wo ong tong ou. Assam wo chini Bru joma wo bangmo population, brao thing pho are siya kaham khe sorkari ni record kaham khe kroi mi, are pho brao sorkari yo sa ye report tinglaimo khe ba le saisi ponchai, saisi kurnoi chi, 50,000 hing ye, skang phung ching ye ongmo, taoh rao le thaoh siya na hing ye brao salai ou, taoh rao le saisi kurtham rao pho no kani ong samai nai. Abo dei khe Bru para district khongnoi khongtham ong tong ou, akhe Mizoram wo le, sorry, Assam wo le chini Bru tongmo krungha krungha wo khe para are siya khe tor ye nouhthai 507 chaih khe ong thanngmo le kroi, are pho 100, 200, 300 dei khe ye bungthih khe ye abo khe tonglai ou. Hing khe Bru Hills hing yagmo Assam ni Sata Pahar de tang de hing ye mung pha ou. Bru Hills hing no chung Bru rao le phai tong ha, abo haduma tang ha le ma tong, Bru rao tongmo sroh khe no ong ye tong ou. Abo haduma manang wo se Bru ni haduma hing pho soi khe ye tongpai ou. Hing khe political khaoh bai yo Assam wo khe ba le, asuh so haba ka thaih ya no hingphi sna, aro brao pho no samsingsa constituency baohphi yamo jangsa jangsa ong baoh ye keha are khe MLA rao kalai kanma, brao thing yo phaing kroi. Are hing pho bo lai thangnaima wo, BKWC no hing yag ou, Bodo Kachari Welfare Autonomous Council hingmo ma, brao abo ni tola wo khe ye chini Bru EM keha le Assam wo pho no tong ha, bini mung khe Rajesh Turkey, chung joto si ou, bo lai thanngnai yo nching mai ye, taoh wo bo term ha ma no ong ye tong ou, abo dei khe political wo lai thanngnai nching ye haba sa le kasa ha. Hing khe Assam wo lai thanngnai yo bosi yo blung brouh hahlai ye Autonomous District Council Assam wo sainglai ye, aro wo choungmo dei kheno ong ya no pisna ong ye, blung brouh pho no saisa 200 thaoh ya tui wo hansola surrender pai ye, taoh wo jora wo khe tong ou. Abo dei khe brao saimo khe bala Assam wo Autonomous District Council Bru ni baoh panda wo ang khe ong naima hingmo ma. Hing khe abo le mai ya mani taoh wo khe Development Council hingmo bai, hing khe Autonomous District Council hingmo wo songnoi khe ong ye, Development Council hingmo le gothe ya, khatung ya dei no ha lalai ya ong ye, taoh khe bo Bodo Kachari hingmo mani dol wo khe ye, abo council wo hah ye, chini pho no EM rao abo dei khe ye taoh wo haba ong ye tong ou. Hing khe Assam wo khe ba le NGO joto suh aro Assam ni chini Bru no tuithilai ye zai khe ye tongnaima NGO ktor tong ou, abo khe Bru People Forum hing ye Assam wo keha BPF, Bru People Forum tong ou, ong khe Bru Chudri Dol Assam wo tong ou, ong khe YBA bo songtham bai kheno Assam wo chini Bru tongnai rao, brao je gothemo dei khe chini Bru ni mthoh no tuithilai ye, nailai ye tonglai ou. Hing khe dormo khaoh bai yo khe ba le bangmo sing khe Assam wo hing khe Hindu nongnai hing ye ang ma choung ou, ang berai ye sasu nuhbimo jora wo le Hindu dormo are khe tuilaipai ye, abo Hindu dormo bai kheno lekha pora snunglai ye abo khe tong ou. Hing khe Assam wo pho tini Bru ni lekha pora soi kha, abo ja khaoh bai yo le gbang haba kaya khong tong ou. Hing khe tini lekha snungnai pho no bang ha, lekha pora krung pho no bang ha, abo are pho officer tokto Assam ni official, officer kto aro le souhthaih mai ya khe ye keha fishery department wo officer ktor maimo ni khui le tre abini le tola le officer kaham kaham asuh kroi, abo dei khe master rao tre tre step ma te khe ye tangchanai le gbang bai tong ou. Akhe Assam wo tongnai chini Bru rao bangmo sing tang ye chámo khe ba le huh khemo bai bagan khemo abo khe ye ong ye tong ou. Abo dei khe ye bo time pho ang sa thanngmo Bru Hills region hingmo wo, Bru Hills hingmo ma chini Bru rao bo hathái thaiha le, abo hathái le kuai bagan khemo bai khe ye sang sang ni borsa ni lakha saisi rzaha, lakha chi, lakha chra, lakha khol, kholpheh ba khe abo khe maipai ye, abo bagan khemo bai no brao ni tangchámo khe ye, kaham khe ye tini nouh huh tangnai de, je nangmo bsa mtui lekha phrungnai de, abo dei khe ada khe bagan khemo bai khe ye, ro chini Assam wo tongnai chini Bru rao khe taoh wo jora tongpai ou. Abo dei khe ye brao pho political level wo betha khe sakthaihlai ye, Bru ni uang khe ye zaga ong naima hing ye phaing thoinglai ye tong ou. Aro ba ye Assam wo pho betha chini Bru tuithinai kaham kaham tongpai ou. Abo dei khe brao pho no bosi brum, tini Tripura ni dei hojagri, Mizoram dei hojagri rao khe phimai ya pho, abo dei khe Chudri mthoh bai dong ha, YBA bai dong ha khe ye kthum ktor rao, program ktor ktor rao banonglai ye, aro wo Assam ni minister de tre tre MLA rao no nungthum ye, chini Bru ni kaimung chumung rchamung samung rao pho no brao tuisalai ye, Assam wo tongnai rao pho no kaham khe taoh wo jora wo tonglai ou hing ye ang Assam ni kautma no sai nari mchuphi ou. Ong khe taoh khe Tripura wo bai phi na, Tripura wo khe bo purthimbi manang no hing phi sna, bo chini ha manang wo Bru rao gbang thermo zaga se. Boro wo le Bru rao ni population bosi saisi noi, bosi chisama wo tukehmo wo lakha ha saisi kurbroi, saisi chai thaoh ya khe tong ou. Ong khe taoh wo rao le abini par ha year sa ye phaimo no choung sing khe, joma lakha noi kchar rao pho lai thao thao khe ma tong tong ou. Abo khuiphi ye tre jang chini Mizoram ni phainai pho no dalao sing thanng bai ye taoh wo Tripura wo Bru rao joma wo lakha noi kchar, lakha tham rao pho no kamaimo lama tong ou, taoh jora wo dei khe Bru rao ar khe Tripura wo tong ou. Hing khe Tripura wo political system wo khe bale chini Bru rao pho kchuthaoh, achouhthai kchuthaoh pho ma chouh ou pho no samai ou, ma mi khe MP ongnai pho no tong ha, hing khe minister mainai pho no tong ha, MLA ongnai pho no tong ha, dei khe MLA pho Bru ni MLA khrouhnoi khrouhtham tong ou, opposition no pho tong ou, hing khe ruling rao pho no tong ou, taoh wo pho no abo are khe ongwi tong ou, hing khe EM pho no Bru ni EM kenoi ka ou, hing khe tini jang sorkari ni samung wo pho no officer ktokto, je jama office wo pho no Bru no nuhnai tong ou, abo dei khe police lama, siphai lama rao wo pho no athuhkhri nang kchu kchu officer kto rao pho no Tripura wo le chini Bru rao ni je being jati tma jama ongmai, abo dei khe ongmai ye tong ou. Abo dei khe tini Bru ni kaimung chumung kaumung aboro pho no Tripura wo khe haba ka ye tong ou. Tini chini Bru ni bsamung suhmung phnuh ani bo panda wo bosi bo yo state level hojagri rao khe ou, abo dei khe ye tini YBA ni conference ktor rao tong ou, songrongma rao ni BSCO, hing khe BSM, abo dei khe kthumlaimo ktokto bo NGO rao tuithe ye bodeima wo kaimung chumung phrunglaimo rao gbangma kaham kaham khe tong ou. Hing khe Tripura wo Bru ni NGO ktokto rao khe bale YBA, BSCO, BSM, hing khe Bru songrongma mthoh, abo dei khe bo songbroi rao se Tripura wo NGO ktor khe ye Bru no tuithe ye Bru ni baoh panda wo haba kaham kaham khe lalai ye samung tanglai ye tong ou. Abo dei khe ye je ja pho Bru ni yaphang le Tripura wo no chung hingmai nai, ma mi khe joto suh le Tripura ni se raisa brouh pho no gbang thaoh, ong khe tini political je jama lama wo pho no Tripura wo le chini Tripura wo no ha chini Bru ni yarung le hing chung hingmai ou. Abo dei khe dormo lama wo pho Tripura wo khe Christian bai Christian ya, Christian de sa bangkuh no hing pho no ma choung ou Tripura wo chini Bru rao wo le. Abo dei khe Christian wo pho association rao khe ye Dergang Baptist Association, tini Jampui Sakhan, Raima Sroma, tre tre, abo dei khe Baptist Association bangma khe ye Christian dei khe pho no tuithelai ye kaham khe tong ou, akhe Hindu dei khe pho no Bru songrongma mthoh hing abo dei khe ye Hindu rao pho no tuithelai ye abo dei khe jangpho jangpho mthoh nang khe ye kaham khe hingmung hinglai ye tong ou. Ang khe abo dei khe ye tini kaham hamya bichar wo pho Bru Chudri mthoh hing rao abo dei bai khe ye bichar rao khelai ye, ada khe YBA dei bai khe ye abo dei khe gbangma haba Tripura wo khe ong ye tong ou. Tripura wo Bru tongmo district rao khe bale North Tripura wo tong ou, hing khe Dhalai district wo tong ou, Gomati district wo tong ou, South Tripura wo tong ou, hing khe Khowai rao wo, hing khe Unakoti rao wo, tre khe sasa ong thanng ha, betha gbang gbang khe tongmo district khe taoh samo North Tripura, Dhalai district, Gomati, hing khe South. Boro rao wo chini Bru betha khe majority ongmo zaga sei. Abo dei khe ye tre tre district pho no samha le tong ou, arpho bangmo sing khe boro wo khe taoh jora wo Tripura wo tong ou. Akhe Bru ni culture no pho Tripura wo no khasa khe ye tuisa ye hinglai ye tong ou. Abo dei khe tre tre state rao ni slái pho no brouh pho no bang ou, hing khe rungnai sinai pho no bang ou, hing khe naithaima pho no naithaima, yaphang yarung pho no yaphang yarung khe ye, taoh wo chini Bru ni hingmung abo dei khe hinglai ye tong ou. Aro ba ye bo pho keha chini Bru haba kamo sei. Taoh wo Bru manang wo Assam, Mizoram, Tripura samsing sa le krunglai ye, khupor mailai ye, kaham hamya wo pho taoh wo le silai ye, samsing sa le chung hinglai ye tongmai ou. Abo dei ba ye tini chini Bru wo nang tongmo le majama nang hing khe, je jama NGO khongthou, bo state khongtham no loha krungsouhmai naima NGO nang ou. Abo dei khe ye chini je rungnai sinai tongnai rao naisuhmo no kchoih ha khe naisuh ya mani, kuar khe naisuh ye, chini tola wo pah ha bo state khongtham wo Bru tongnai rao, kachoh sing nai, abo dei khe chung choungmai sing khe hamnai hing ye ang ma choung ou. Hing khe khnang buskang wo chung khnalaima khe ba le, Bangladesh wo tongnaima, Myanmar wo tongnaima chini Bru ni kautma chung khnalai phi nai. Ang brao ni, brao bai sunghoihlai ye salai ye tong ou, pura khe ye kaham khe sisouhmai ya khong tong bai ye, bre bre khe tongpai chápai silaimai ya bo ye nang no tini yo khuising khaoh ni hingmo khuisingmai ya tong se, buskang wo chung sanai nai khe na. Are ong bai ye chung boro nching yo khna ye, bai nrao pho simo tong khe chung comment rao wo salai na, abo dei khe chung tini yo khe Assam, Tripura, Mizoram bo khongtham wo chini Bru tong ni tongmung chámung no je maimo jora wo joto no sa ye khnari phi msang je nai tong no khakchang kho msao khakchang ha.